Fi yw Mike Jenkins, dwi'n byw ym Merthyr a dwi'n wedi dysgu Gymraeg am 10 mlynedd. Ar hyn o bryd dwi'n ceisio sgwennu barddoniaeth yn Gymraeg. Awdur yw fi, dwi wedi sgwennu sawl llyfrau yn Saesneg, tua 20, ond ers dwi'n wedi dechrau dysgu Gymraeg, dwi'n trio sgwennu llawer o cerddi yn Gymraeg a cwpl o mlynedd yn ôl dwi'n lwcus iawn achos dwi wedi ennill gadair am ddysgwyr yn Eisteddfod yn y Fenni a dyma'r gadair fach o'n i'n ennill. Pan enillais i'r gadair, teimlais i wrth fy modd. Nes i penderfynu dysgu Cymraeg achos mae fy nheulu i gyd yn siarad Cymraeg. Roedd yn wraig yn dod o Gogledd Iwerddon, ond mae hi'n siarad Cymraeg. Aeth fy mhlant i'r ysgolion Cymraeg yn yr ardal eisiau darganfod mwy o diwylliant Cymraeg fel cerddoriaeth yn arbennig. Dysgu Cymraeg pob wythnos yn Nghanolfan Soar. Dwi'n mwynhau'r dod i'r dosbarth pob wythnos. Mae'r Nghanolfan Soar yn pwysig iawn i fi achos dwi'n cwrdd â ffrindiau a dwi'n siarad gyda fy ffrind Jamie sy'n reoli'r caffi. Sgwennes i cerdd am y caffi hefyd. Shwmai i bawb, byddai Jamie yn y caffi, lle cwrdd â chafeillion. Yn coginio pice ar y man, mae twtlo tu ôl i'r gwydyr.